Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu ekkán zoruriya hotá loiyóre házir óiyi. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijjar tarík óilde 22 tarík, 5 mac, 2025, 2026. Aijja añí hás gorí kissú hotá hoiyúm de, ziín niki añárar genocide háiya maa boinain, baf báiyain ókkol, Arkanor zobinottún zulúm háiyore Bangladecór zobinor mazé zaiyóre foóñiccé goi. Añctho áitta, 10 áitta ekkán góror mazé zindigani guzara gorá forer. Añára fottí ekzonottún ódode dhoóñr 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 gór ókkol, soilor haijja ókkol, zaga zobin ókkol, mosóit modarasa ókkol accíl de eggúa endilla hodún insán zati, endilla hodún mozlum koum, iínor loiyóre añí kissú hotá hoiyúm. Ki hotá hoiyúm de yíanor mouzu agottú hoói di, yar baade onoráre loiyóre kissú hotá hoiyúm. Yíanttún goto haliya lóti ekkán statement dekí, ar boóut murubbi ókkole, ar boóut midiya bái ende yíanor sombonde kissú afsús gorér, ar kissú maincé Rohingya koumor bútore kúci zahir gorér, dhoilla bodhoilla ókkol dahá za. So, yían onorá hoói faro, yar ageyó ói, endilla goríbolla sail, ehóno endilla gorédde. Yíanor mazé afsús zahir gorí, ferecani zahir gorí, kúci goríyore, honikiyé kúci gorí aró kessú noóibo, ferecani gorí aró kessú noóibo. Añára Rohingya koumor ekkán mamlare faisala goitté Rohingya koumor lage. Añára Rohingya koumor ziín niki añárar gaye duk faiyé, añárar maa boinainde zulúm háiye, añára biça háiye, iín honó ar oinno kiyá nozane. Honó Fortified Right yó nozane, honó ICJ yó nozane, honó Argentina yó nozane, honó ICC yó nozane. Ítarare añára hoilé fúnibo de. Ítarare zodi añára hoi, ói añárare endilla endilla goijjé de, gowá sáki proman loiyóre. Tóiyore tará biccác goríbo de, gowá furuf loiyóre saiyóre. Añárar muke hoilé yó noóibo. Cúkuriya, Fortified Right e statement ziyán tuillé, yíanor mazé añárar Arkan Rohingya Salvation Army r commander chief, añárar Rohingya koumor leader, íbare ICC tulá zouk, endilla hoi ekkán statement tuillé deri. Éçe iínor involve asé de, iín Fortified Right or maincé honó gar kúde goijjé de no, iínor mazé involve asé de manúic, iínor mazé support goijjé de manúic, iínor mazé hát diyé de manúic. Honnín honnín. Zedún niki Rohingya koumore hók faito nodibó, Mogor fokké, Bormar fokké, ziíne niki tíyaiyóre dec bidecór mazé ham gorér bóli hoór, iín beggún asé. Iín beggún asé bóli manúic iín honnín honnín. Rohingya koumore aziyar bidiyór mazé aró sáf gorí dahái dim, yar ageyó dahái dilam. Aziyar video ma saf gorí dahái diyum de, ziín niki Europe country zaiyóre thai findi, thai hoóde eçé uggúa rosí bañdí diya, eñó gira mariyóre uggúa rosí bañdí diya, íbare hoóde thai. Kiyá añára amar manúic de tolla añára Rohingya koume íin no siní. Eçé golat kiyólla fáñci der rosí diyóre. Eén hoiyó añára. Te añára indile hoi, honíke zodi okay right, eén hoile mottor añára zodi ibá daháile, añárar maa bafe añárare maribó. Ó ki no? Añára zodi ibá daháile, tui añáre ibá kiyólla daháiyos, eén hoiyóre añárar maa bafe, añárar dada dadiye maribó. Étolla hoóidde añára íin no buzí de étolla, ziín niki Europe country r mazé rosí bañdíyore duñrer añára ICC daiccí aijja, Argentina daiccí, ICC daiccí, añára endilla, e decór maiyafuain añára aijja fotó maijjiya, eén hoói WhatsApp group or mazé social media mazé duñra diya, hodún manúic nam de honó hoó no farer. Manúic íin beggún ódode forty-five loiyóre involve goríyore mamela yián uçí aiyér. Yar baade zaiyóre Bangladecór mazé ziín niki hátiyar dóriya, furan hátiyar dóriya, ARSO r nam asé, ARSO r group asé, terrorist group, íbar hát asé. Honó eçe hátiyar dóijje de íin noó yián. Eçe hátiyar dóijje de íin noó, abar saiyó íin buli dhariba. Íin noó de añár nam tuáñr nam, Rohingya koum. Tóile ítarare uggúa guide gorédde ziín niki asé, ódode dec bidecór mazé, e manúic íin ó eçe involve asé. Etolla forty-five right ottún aziya mamela yiánore eén goríyore ekkán habos ekkán nela diya óiye de. Zodi aññí zodi barbar, barbar zaiyóre zodi aññí zodi tuáñre zodi request gorí de zodi óile hámaka nela diya foribo. Yián to hotodin age aññí video ekkán dóijjilam Rezauddin nar. Rezauddin e ki hoiyé de onoráttu monot asé to? Añáttu íin no fore. Aññí Bangladecót gílam, eto tarikót gílam, eto tarikór mazé abar wapes bek aiccí nizor estánot. Zedin íte Bangladecór zobinor mazé sófor óiye, édin ARSA r no zon ARSO r áta dóri féla faiyé. ARA háñt zon dóri féla faiyé. Mane, íin dóri ba, dóri mottor Abdul Halimore félai diyé. Yar baade zaiyóre Nobi Sonor báiyore félai diyé. Kosúr sára manúic uggúa. Mane, endilla endilla hodin ziín niki goijjé, íin beggún Rezauddinor plan loiyóre ham yián gorí aiccí. Rezauddin ar zedún niki eçe baindí añçer Rohingya koumolla buli hoiyóre, íin beggún involve asé. Okay, ehón añára Rohingya koumottún ekkán zoruriya message aññí onoráre zoldittú zoldi di féli diyé. Añára Rohingya koumor maa bóinain ókkol, baf báiyain ókkol, zedún niki, aññí lamba uikká no zai, ikká gile beci lamba ói zaiboi. Zedún niki Bangladecór muhajir kemot asó, íin beggúne zodi onoráttu zodi hók lage de zodi óile, onoráttu zodi genocide kaiyó de, yiánore zodi fura duniyar muúntu dhíkela gorí, nizor azadi loi, nizor decór mazé zaito mone hoó de zodi óile, Allar waste onoráttun please, zedún niki fua bura, nojuwan ókkol, báiyain ókkol, bóinain ókkol asó, ekzon uddá fattikko nai. Maiyafuain, morotfuain, honó bas nai. Beggún neeliyóre, alom, alem, ulama, mastor, daktor, beggún neeliyóre, onora forty-five right or statement yiánore dóro, banner sazo, banner banaiyóre, banner dóriyóre, onora Bangladecór muhajir kemot no cúdu, Bangladecór muhajir kemottú, fottí ekkán kemottún, ude sallan górgar rakíyóre, fua bura beggún neeliyóre, fottí ekkán kemottún, onora ín banner dóri, yiánor, e genocide añáráre goijjé de yiánor, ar R-45 aide ziyán niki tuli aiyér, añárar commander chief Háfez Ataullah sábore ICJ tula foribó. Loiza zouk ziyán hoiyé yiánor bisar sai añára. Añára Rohingya koum kolma foijjé de etolla né. Añára Rohingya koumore genocide goilleyó genocide no fangoriyóre añárar barbar, barbar, barbar añárar mamlare endilla uldai fuldaiyóre uçíyai de yiánor mani añára Bangladecor hókumot, zibá niki noiya hókumot óitte Cóhid Ziya Rahmanor fua Tarek Rahmanor hañsé yián añára Bangladecor noiya hókumotore ei bisargán añára diyé. Onorá baade añárattún kiyó nái, age Allah baade Rosul, onorá Bangladecor hókumote sailé añára genocideor mamla yián saiyóre añára Rohingya koumore azadir muk onorá dahái faro, onoráttu añárare sáth diya foribó, añára Bangladecor zibá niki hókumot asé, ibáttu añára yiánor ekkán request sai, yián añárare onoráttu gorí diya foribó. En hoiyóre, tuáñra Bangladecor muhajir kemot no, direct main road ot neeliyóre, ekku misil loiyóre añçi, entu neeliyóre Koksbazar foijjonto zo. Ze kemor gín ze durot zai faro, e durot, e durot zo. Bangladecor muhajir kemot no, direct endilla gorí neeliyóre onorá. Engorí neeli fura Bangladecor mazé fúne fan, fura duniyaiye dehe fan, endilla gorí onorá misil uggúa bairó, yar baade zaiyóre Rohingya koumor lá ziyán niki ducmoni neelle, yiánor faisala onoggane Bangladecor mukóttu neeli aibó. Incállah taala, noiya zibá niki hókumot óitte, ibá Arkan loiyóre bazai, ibá ye fura hákikot, fura maramari, fura genocide, e Bangladecor hókumote deikké. Añáráre hondilla gorí barai loiyé, añáráre hondilla gorí ainné, iín beggún tará zane. Tará zodi e hoór hotá hoó, iín genocide kaiya manúic, ita, iín Rohingya koum, hátiyar dóijje de iín, hókolla uiththé de, honó terrorist noó. Zodi Bangladecor mukóttu zodi e hoór neelile, honó ICJ, honó Argentinar, honó ICC, honó Fortify Right, honó Rohingya koumor dalal, iín honíkiye kessú gorí no faribó, age Allah baade Rosul. Añí onoráre e hotá gán hoibálla bóli, onorár muúntu aziya video yián loi raikcí. Zodi añára onorá ham yiánottú zodi añára deri gorí de zodi óile, añárar hamor mazé muckil óit fare. Añára zoldittú zoldi añára misil loiyóre baire zai goi, añárattú ar kessú no. Añárattú dec bidecor mazé, bidecót táki, nizor dec sára, añárattú kurban, kurban olla yó kessú no. Honó kurbanor kúci yó nái, honó kurbanor mukó añárálla cánti no. Yiánolla bóli añárattú ham yiánoré beca beci fóros óiye, añára onorá zedún niki Bangladecor muhajir kemot así, edún beggúne Bangladecor noiya hókumotoré request gorí mamla yiánor hamoré. Añára zodi Bangladecor noiya hókumotoré añára zodi request gorí de zodi, incállah añára kamiyab ói. Incállah añára kamiyab ói. Añáráre honíkiye lari no faribó, zodi Bangladecor noiya hókumot ibáye zodi añárar fokké ekkán abas diyé de zodi, e hoór abas tuillé de zodi óile, honó kessú gorí no faribó. Añára onorá, aññí toó hom buziyum, añáttun aró buzóiya bái ókkol, añáttun aró buzóiya murubbi ókkol beca beci asó. Onorá keén buzó, hotá yiánor mazé onorá fottí ekzone mocora diyaiba nizottún. Óile bála óile kúci lage fán, ar aññí hom buzí, hom buzí de zodi óile onoráttu cíki faribán. Acá gorí de mor báiyain, mor baf ókkol, mor bóinain ókkol, mor maa ókkol, fottí ekzone ei hotá yiánor mazé onorá sáat diyóre, e video yiánor abas loiyóre, e video yiánor hotá loiyóre, onorá zoldittú zoldi yiánor mazé gorí aibá buli acá ummid gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muntú ne video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí.